Eh, garimiya. Eh, marhabi. Yung bɛ wula dabayi na ebira gafara naala din kpuɣu na ka mini di hakim ka yi ʒini. Kanna. Ka yi chɛ yani shɛba ban yɛn bɔri ka tabi bɔri ka nyɛ bɔri. Naila, a nyɛ Amir Hakim yin kpɛma ni ni yɛltɔɣ shɛli zuɣu. Man zu gaba n-nyɛ li. Ni bola naa kpuɣi na ka yi ʒini di niŋ yi zaa lahiʒibu domin ni baŋ yi yuya bee ni baŋ yi nyɛ ninvuɣ shɛba maa. Yɛltɔɣ shɛli kam zuɣu yi ni kpe maa na, di ʒiya nyin Nail la zuɣu. Dimni zuɣu n-yihi ya yiŋa ka yi kana ni yi ti vihi ya, ka yin ya lu. Ni yi alizin kpe ninsala. Alizin kpe ninsala, bipuɣiŋ n-nyɛ o. Ka o kana yi yiŋa nti yɛli din kam beni ni bɛ gbaagimi lu o m-bo zuli pahi di zuɣu ni bɛ di a nyɛvili bee ka lala? O bi yɛli lala? Pali ka o yɛla maa, Nyin naai la a ba mini a ma lan kani ŋ-ŋmala ʒiri. Bɛ a ba mini a ma bi beni. To Dagbamb yɛli ni duɣu shɛli din duɣi baa di bi chihiri yiŋ duɣibu. Dim shɛli din di a ba mini a ma nyɛvili, lala dimli maa din doya. Koligu ni yɛla yaa ni lala dimli maa din yi shɛli nyɛla di yila a ma yili na dimli maa zaaha di ʒila a ŋahiba zuɣu a ŋahiba Bɛ a ba mini a ma ni kani a be a ba yili. Ka a ŋahi sani ka a be. To dini maa di yila a ŋahibu zuɣu na. A ŋahu maa naa la yɛn yɛlimi a yi bɔra nyin kpam luɣili kam ti bɔri binyɛra lala. A ŋahi maa bi yiɣisi zaŋ n-di a nyɛvili. Yin kanna soli ni, alaama shɛli bi niŋ. Yin kanna yili ŋɔ, alaama shɛli bi niŋ soli ni. To a yi bi baŋa hakimi zuŋ ni di taani ka zaŋ chaŋ ti mi kpaliga. N yɛlimi, yaa yi bi baŋ na, naai la a min o yɛn kpe dahiyini. Shee yi yiɣisimi zani. Naila, kpaligu ni yɛla yaa ni Dagbamb yɛli ni wumsi ka dɔɣira ni hakimu ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi taɣi nyɛvili n ni tooi taɣi ba daarzichi n ni tooi taɣi ma daarzichi ka yi diri daafaani ka ʒi n dunia n yuui Kɔŋ ni yɛli ni yɛli shɛm bala. Di zuɣu a chaŋ kam ni yɛli shɛm o lahi ka bɛ yɛli bia naɣ bi yɛli laa din ŋɔ laa niri ŋɔ o je a dunia ʒinibu o bɔrila a chiyaama ʒinibu. A ŋahi maa san ka laa bi yɛhi. A mi nya a nyɛ bɛ yi baɣa kuɣili m-bɔŋɔ vuhim m-bɔŋɔ kpalli m-bɔŋɔ yi bi yiɣisi zani di chɛ dabisi dibata dibata n-chɛ A ni kpi ni a yi yiɣisimi zani ni nimmohi. Amma din ka ŋun din ka ŋun pun yɛli maa ni daba ta n-chi ti ni ʒiya maa dabisili ŋɔ maa a mi dabisili ŋɔ maa yɛn di di naai dabisili dibaayi n-kpalim bee dahim dindali ninsal la mimi m mimi ka a ni ti ka a ni ʒi maa Abba, n yɛli ni yo man tooi mali taɣibu bee suhigu ka din ka n bɔhiri maa ti fom ka o yɛli ah ka a fom zuɣu. Bɛ bɔhiri zuligiba ka zo bɔhiri koligu jɛndi a nyɛ yi baɣa kuɣili maa m-bɔŋɔ Hakim m-bɔŋɔ ni a la nyɛ zɔri ŋɔ ni ku yɛli shɛm maa kpaliŋ ni yɛla ni yi yɛn niŋ shɛm taɣi shee nyin naai la n-zaŋ a noli n-gbuni Hakim eh ka yi kpaŋ yi maŋa m-bo bihim n-niŋ ŋmani ni n-laɣim nyu bihim maa lala dini maa ka tooi nyaŋ li. Amaa yi bi niŋ lala, a mi nya daba ata bɛn ʒiya mi chaŋ gbala ni ka Hakim kuhira. Bɛ yi sɔɣi na ka kara, a mi nya bɛ baɣa kuli ni biliya ka Hakim pun luhi ka o gba kpi. Duli ŋɔ bɛ ni. Braki Braki a ba garigi ma wula ka n kɔhila ka a bi piikira eh Brak wula ka n kɔhila ka a bi piikira wula ka a niŋdi ma shɛm Abba n kɔhila gari thousand times wula ka a bi shɛm ka n ku ka pa ni taɣala n kɔhila ka a yɛn ni kpi ka a bi maa n di mi a ni bi shɛli eh Naila Naila n ŋɔya ni daa bi nya ni daa bi nya n daa ʒi n ka be n duu. Amaa ni pa baŋ Ka m pa pii wahala nya pumpɔŋɔ. Naayila, ka pa ti n-chaŋ tiŋkpaŋ maa, ka n naan baŋ ni yi daŋ maa puuni so ni m-beni mi, n di bi baŋ. Ka pa ti n-chaŋ tiŋkpaŋ maa, ka n naan baŋ ni a yi kpi, mani yɛn kpi, ka chɛ n di bi yɛn baŋ. Brakin, ka lala ŋɔ zuɣu ka a bi kpuɣiri n course maa? Di zuɣu. Abba, ma yɛltɔɣa ŋɔ mi na yɛlli m-bala, ka wula ka a yɛn piri n zuɣu m bi kpuɣiri n course? Pɔi, a mi ŋun yɛli? M mi na. A ko yɛlli n-ku nyɛ li? A ko n-ku yɛli li? Naayila, man na pɔri pam, man pɔri pam na n-kpi. Naawuni zuɣu m pɔri pam ni n-kpi. Tɔ amaa Naawuni ni yu ka di nyɛ kaman so daŋ ni yɛla bi kpɛri zuɣu. Di di nyɛ kaman man da, man di, man ŋahiba n-di niŋ ma shɛm ŋɔ. Naawuni zuɣu n di ku n-chaŋ 998, ma ba haai marafa ni 998, n ti ku haai marafa n-chaŋ ti ku ŋahiba. Ka tim, ka binshɛɣu ka hali man, man ba, man ba tizɔbi niŋ ma ni ku o, man ma tizɔbi niŋ ma ni ku o, hali man maa ni ku beni o, Naawuni zuɣu ka a yi niŋ ma binshɛɣu ni je ka di ku chɛ ti o yɛn ku a mi. Amaa ka nyini, ɛhɛn, di zuɣu man ni yɛli a yɛtɔɣ shɛŋa maa, man yɛlim kaman Naawuni zuɣu, Naawuni kul ni chɛmi ka di a ŋahibu niŋ a la, ba man ŋahibu ku tooi niŋ ma la. Brakin, ka lahi m-bɛ ma ka ŋɔ ka a yɛn zaŋ ma na ti zali paɣa n-suhi lu. Naayila zaŋ a kum loo ma, a nyola pihim, di zaŋ a kum loo ma. Brakin, ka daa n cham ti kpi. Di bi nya ma. N chama n ti kpi. Man ku yiɣisimi ma, a bi nya, a bi nya ni piri ma. Na, ka chɛ a, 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 a jɛma yɛtɔɣa shɛŋa, a bi wuhi jɛma. A jɛma, a bi wuhi jɛma. Ka di ma kpibu ka a bɔra. Wula, wula m-mali bɛ yaha? Wula, wula ka di yɛn mali? Brakin, paɣa so a ni niŋdi shɛm maa, abba. Paɣa solo, brakin, paɣa solo, chɛli n-tali, abba. Brakin, brakin, paɣa solo, chɛli n-tali. Amaa chɛli maa niŋ ma ŋ-ŋɔ a bi mali braaki braaki m-paai soli chɛli soli ti za chɛli ka m ba baɣa maa yɛli ni n ŋahibu n-ku m ba mini m ma maa man bi lan di fiila zaa ka a gba zaa yɛn niŋ ma ŋ-ŋɔ maa niŋ ma laa bi mali nyini n-kpalim m ma nyini n-kpalim m ba a niŋ ma ŋ-ŋɔ ŋun ka yɛn mali di shaawara braaki m-paai soli chɛli Tɛhimi ŋɔ ka a nyaɣisi ka Hello. Laila. Oh. N ka yiŋa. Mm. A ni kamina ka ti chaŋ Hakim sani. Oh. Duŋna ku guli ma n kanna pumpɔŋɔ yaa. N di be shɛli polo ka a kɔɔliri maa na. N be shɛli polo. Ku guli ma n kanna pumpɔŋɔ yaa. Okay. Okay. Bye bye. Kpɛmna! Hey! Ayi! Kpɛmna! Ba zaŋ yi zaŋ chaŋ ti nyaaŋa. Yɛlima yɛlima n biha ni maa yɛn na ti tuma taɣaya. Eh? Ani salamna. Ya yɛlima n biha ni maa yɛn na ti taɣaya. Cham. Yɛligawa, na yi kpaŋ yi maŋ pam. Ŋɔ ba wuhiya ni zu gaba duya ni baɣisi zaa kpe kani. Baɣa n-lee nyɛla nyini. Ba chɛ dɔŋ ko. Ninkura mi pun, a nini kuli kpe kani. Lala. Eh, ka chɛ a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, so n-saɣi niŋ li. Ba so n-saɣi niŋ li. Hankali la ni saɣi niŋ li. Hankali la ku niŋ li. Eh, na, na, na. Pala maa kuli na niŋ li. Di zuɣu ka bɛ ni dunia liɣiri n tooi niŋ binshɛɣu kam. Inshallah. Liɣiri ŋun yɛn naɣ zaŋ binshɛɣu bo ka bi nya. Wai. Di pa kpibu. A chɛ dɔɔ ko. Mufida naba ta a kpaŋ ni ka dima ka a kpaŋ maa. Ka a yi yahi maa daa kuli niŋ la viɛnyɛliŋga bee? Naɣila daa bela din ni ka buɣim m-baachiri. Naɣila daa bela din ni n-nyɛ li ka oh. Ni yɛn baŋ ni Zugaba doo n-nyɛ o, ti ni daa paai tiŋkpaŋ maa. Zugaba ni ku sɔɣi bia maa ka lahi maŋmaŋ ka bɛ n pun yɛn vooi ma mi. Zugaba! Zugaba! Kai! A kpaŋ ma o. Di zuɣu din ku bɛ yɛla ti daa kawula bee waya Mufida? Ti daa kawula. Mufida. Matra gbaŋ ni 30 million nyɛli maa yo. Million pihita. Million pihita yo. Mufida. Ku ka sokam yihi o laɣira gba yo ku ku sabi check maa ti ti ba zaa. Yace Hakim tun ku kira ka ko fara te. Ka laɣima yuli na o yuli. Ka ti fara te ni maa. Liɣiri maa liɣiri maa liɣiri n nyɛli. Oi, sani yɛn liɣiri ŋɔ nyɛla. Ha? Zuga ŋun deei o la. Eh wai. Da wani ne ne ko dan kan ko su. Ko su ne ne. Man dan kenan. A ce dogo. A ce dogo. Cha. Piligu a ni deei million pihita ŋɔ ka a zaŋ ma. Ma million pihita maa. N yihila million pia n zaŋ bo ti shɛŋa din yɛn ti niŋ ka lan shɛli lan kana bee hankali shɛli lan kana ka di kana ka taɣi. Ka ka chɛ dɔŋ kum mi ba. Wa tuma ni diri zaɣim n ba yaha. A'a n ba yaha. Ka ku zaɣ to kpaŋ maa ka ku yamsa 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 wa wa. Ai ka paɣa shɛli n gari. Maa mi paɣa shɛli ŋuna ai maa bi yiri o nyina. Laa nyɛli. Woi n ti pi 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 Ka yɛrɛ yɔrɔ caman y'a cɛ dama kɔn ba. Mba. Haka shɛ tila ba. To ka ala kɛra to n bɔra ka n gana k'i ɲina. Ka ka yi mi gba ba ka la. Dini ŋɔ ŋuna n ku yɛn zaŋ mi chaŋ ti bo pala shee. Moto palli n diya maŋ gili yɔŋ. Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. So so bɛ n bɔhi ba wi ka ma ŋun bɔhi. To zo din wa a chɛ dɔŋ ko ba yi yi ka mu fita nyɛ taba. To, don Hakim. To. Na na un challenge da lan lu. Challenge da lu. Wa. Ami ami ami. Bra Ayuba, yɛltɔɣa maa di lan yɛl o ti chɛmi. Wula? No, n change la maa. Chaɣa su ʒiya ka maa zaŋ a. No, di saɣaya di lan yɛl. Ma n zo n nyɛ o chika su ʒiya ka maa zaŋ a. Ma n milo hali n zo mi. N mila binshɛɣu zuɣu din chɛ ka yaa di lan yɛl o n Ka yɛla yaa chaɣa su ʒiya ni yɛl o. Ma n zo n bala n wum maa maa ni yaa ni yɛl o. No call her back. Yeah. Ayuba. Richard. N yɛla n bi bɔri ni nyɛri bia ŋɔ. Ban so la paɣa n bala ti na No no n bi bɔri ni nyɛ o n kuli bi lan bɔri ni nyimbili ku pili o. Jaɣamlo n bala. Niger la paɣa n bala wula ka a yɛli shɛm. Naawuni zuɣu nyɛma nyimbili yi lan pili o n puuni na ni bi taai daŋ shi kpe nyɛma. Ban so Chimsi ni maa ni bin kpiŋ man daa pun yɛla man bi diri o bi kpima a mi o man bi diri o bi kpima. Yɛn jaɣamli kpaɣili Ayuba man mini a bi zabiri o bet n bi bɔri ni n kuli bi bɔri ni n nyɛri bia ŋɔ kpɛŋɔ zaŋ mi ŋmaligi kpɛŋɔ jaɣamlo. Bra Ayuba ti chɛma. Ka alo maa. Di ʒe nyaaŋa o nimaani ka chaŋ ti mi ti. Okay. Auntie. Na. Ah, ola acha la tempo na. Ka na mi ani pulo ka ŋɔ nyɛla wula. Eh, ka la nyɛla. Ŋaɣaba. N di bɔri ni a yɛli ma Naawuni zuɣu. Binshɛɣu din di m ba mini n ma nyɛla. Ai. Naila, a gba yɛtɔɣa yaa. Eh, hal n ku mi ni a ku tooi bi bɔhi to amaa din di ku niŋ ka n gbuba ti paai shɛba maa. A ku zaŋ ma man gbuba maa ba mini a ma ni di ku yɛn beni ka gbuba shɛm. Di zuɣu a ni bɔhi shɛm maa, to amaa di bi niŋ bɔ zuɣu. Maami din niŋ ka tulim maa beni maa yuŋ ka o bɛn kpihi n-tiɣi o kom bahindiya lala hal ka biɛɣu ti neegi. Saida, a nyɛ mi daliri shɛli din chɛ ka bɛ boli a tuzoro maa ni bee? Gɔrim paati to ka bɛ call ma na yɛli ma ni bɛ ʒirila petrol kanna. To ka n yɛli ni a kana ti doli ti chaŋ airport nti lee zaŋ loori maa labina n-chaŋ lihi bɛ ni yɛn paagi petrol maa shɛm. Di daliri chɛ ka m boli maa. Ka wula ka a mi mi a ni ni shɛm maa? Ai, daba ala ka chɛ ni daba ata. Deemi Naila maa mi o ni bi lan mɔɣiri zuɣu n naan zaŋ o chaŋ. Deem. Daba ala ka ti yɛli daba ata. Gafara. Zaŋ o kpe yaa. Bindira beni mi, binshɛɣu kam zaa sa bi poora, ka bɔ sujee ka a je maa. To a nya bihi maa ban ni be shɛm mi. To di zuɣu afa mi ti chamiya ti ni yɛn di saha tira kam karim. Mani yɛn duhi. Chɛ ka n duhi ka ti chaŋ. Ai, din pa man yɛn duhi man ku chaŋ. To nyɛ ni ku be shɛm bala maa, a mi ni kpɛni airport di bi bɔra. Soli maa waɣa pam. To di zuɣu chɛ ka n duhi ka ti chaŋ. N je. Ku zani tiŋa. Di deema. Ni daa baŋ daa naan ku chɛ ka bɛ wuhi a loori maa bɛ. Di ŋmanila m pun bi duhirila loori. Chɛm yomyoma Ah, maa mi sili ŋɔ ka di niŋ busy. Di zuɣu ka n ni pun deera di ni n duhi maa. Nyin no ni ku chani pampam a yɛrimi ni n duhirila pampam ka n lan chani biɛla biɛla ka di nyɛ yɛltɔɣa. Man mi la yi paɣaba loori duhibu ka di yɛn deega ti ni yɛn kpɛ maa. To di zuɣu di di nya maa n ŋɔ ti li gariya. Ti bi ni paagi bee wula bro? Maa mi ni di paɣa ŋun ku tooi be ka doo di zuɣu ku chɛ o chaŋla ka ti paai mari so. Alhaji Taufik, you are Saida. What? What? What be your father? Ŋaɣiba, a bi yɛ yɛlimaŋli. A bi yɛ yɛlimaŋli. Naila wumma. To ka ni bi lahi yɛli yɛma ŋun yɛn yɛla yɛma. Ma ʒirimi ka a ŋmama maa. Naila mani ŋmaa ʒiri. Ka ʒiri ka a ŋmama, ma ʒiri ka a ŋmama maa. To wumma, a maŋmaŋ ni ku be dundoŋ ŋɔ ni kul beni hal nti paai zuŋɔ. A nya ni gbiba gbibiri shɛli? A zuɣu ka m bi bo paɣa ni n ku bo ni o kana dundoŋ ŋɔ nti mal a nahinda. Ŋaɣiba, a bi ye yɛlimaŋli. A ku lan ba mini m ma. Nyini n-ku ba, domin bɛ daariziki zuɣu. Ɛɛn! Nyini n-ku ba. Yi ka wum yɛtɔɣa? Ŋuna yɛla. Yi ka m bi wum. Yi ka m bi wum. A ni ku ba maa zuɣu, ma din taɣi ka a niŋdi ma kaman galli maa, di saha ni m bi n tɛhi kpa kaman dee nyini n-ku ba bee? Naayila, di nyɛla sokam yɛla yɛtɔɣ shɛli ʒiri ka di lan ŋmaa. Naɣiba ka ʒiri. Yɛlimaŋli ka bɛ yɛli ma. N ŋɔya, ma, man gbibila ariziki maa, n gbiba pahi. Man bi, man ka kɔrisi ni ariziki shɛli kam zaa din kam beni maa puuni. Nyini man gbiba mi ni a yiɣisina ka a fali n-ku nyari binshɛɣukam zaa. Ka wula di di nyɛla n di yɛn, di di nyɛla a ni tɛhi shɛm maa, man ŋɔ n-naan ku chɛ ka a mi binshɛɣu. Yaa bi yɛn yɛlimaŋli. Iin, ma, a ni je ni m baŋ maa, ma din taɣi ka a ku niŋdi ma kamandee a yuri ma bee a niŋdila bindira. Ni ni a niŋ la n zaŋ n niŋ ŋmini ŋmini maa gba n-ku n gba bee? Iin, Naila. Ɛɛn. N yi di yɛn ku a, n ni zaŋ a niŋ du shɛli ni maa, a nya ka a lihirimi ni n duu puuni, a bi nya ka a duu maa viɛli gari n duu. Ni bi nya ma ni a nya a ni ku m ba mini m ma maa, ɛɛn, n ka sam shɛli din yɛn zaŋ yo a, naɣila. Eh, Naila. Naila, aba, a diɛm ni ma. Naila, wumma sokam ya. Naila. N dihi tabili ni jinwarilan ni daa lu gba ka kana yiŋ ti n yihi binshɛŋa maa a kɔbili ni. Hali kaman Naayili ŋun fooni ma hali ka o loorinima ti biɛri a yiŋa bee ka daa to ka di zuɣu n-tahi ma na. A yi ni kani ma n kaman n ti yɛli a Hakim n taami 3 hours. 3 hours ka n ta ni zaŋdi lahabali shɛli n-tiri a m-bala maa mi ma ka a nini palo ka a mi ninkuro n-nyɛ ma a mi ma a mi ni nyɛ ninvuɣ so. Mufida, a bɔbi ma pam, a bɔbi ma pam. So nyin bi bɔbi ma. A bɔbi ma pam. Ma mini a laɣim ka nyin lam, nyin zaŋ, nyin zaŋ ma mini a laɣim m-bɔbi ma hali ka n ti bi mi ni di ni pala so yɛn nyɛ ninvuɣ so ŋun mali tim, so yɛn nyɛla nyini. Ŋuni? Ŋun chɛ ka n kum gom ŋɔ, so yɛn nyɛla nyini. A ku tooi kpɛhi ma, yi ku tooi ʒini kpɛhi ma yɛla ni ka. Mi ni a ni daa laɣim di mi pala a nyaɣisimi gba, a bi nyaɣisa. Ka so n-nya a. A mi lan bi mi, a mi na zaɣ bi mi binshɛɣu din chɛ ka n fuɣi li ti a maa. So n ni yɛra maa, gbaai li viɛnyɛla. N bi nyaɣisa maa, paɣa n suɣili o, chɛ ka ti nyɛ zɔri. N ku chɛ ka ti nyɛ zɔri. M bi nyaɣisa, m bi bɔri vuri. N ni bi nyaɣisi maa, n di zuɣu ka m bi nyaɣisa ka maagi maŋ. Ɛɛ ka n yɛra, yaa yi bi yi a ni sa yɛla ni. Yaa yi bi yi a ni sa yɛla ni. N ku lan labi yɛra ni yɛn yɛra shɛm maa. Alaafee ŋɔ mini ka n tiri a maa. Ka wula gom bɛ? Chɛ sa pa ti zilɛ maa ni. Maa bi kpa. Ayla. Wula. Wula. Man ku sheeji ma. N nyahi ba. Eh. Wula. Eh? Aku. Eh. Aku ya. Ka mi la suhu kpiɔŋ lan nyɛ ma. Aku. Eh. Kuyi. Anaba ka kura. Ka mi la suhu kpiɔŋ lan nyɛ ma. Bee a mi la sheeji nyɛ ma ka so ku yɛn kum pa mini m ma. Garage kum. Naila. Bu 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 bi azuɣu ni buli ku bi a hankali puuni. Kira kuumi. Eh. Zum. Kuyi. Zuɣu mali kana maa man bɔri na a bo soya ka ti chaŋ ti n guri o yi n-ti labi. N guri o yi n-ti labi? Eh. Bee wula? Woi! Naila na zuɣu ashi daadam ka a kura. Naila buli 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 bi a hankali puuni buli bi a zuɣu ni ka a kuri ninsala na a diɛmba. Oh! Ah! Nyin diɛmba bɛ a shintaŋ gba bɛ yɛlimaŋli. Pui! Nabala zuŋɔ di bahirila daba anahi ni buhi yaa yɛli ma ya ŋun lee zaŋ a dɔni. Brakim, so bi zaŋ ma dɔni, so bi zaŋ ma dɔni, man bi mi so gba. Nabala. Maa ka n yɛli ma, so bi zaŋ ma dɔni, man bi mi so. Nabala! Hey! Yi yɛlimiya, yi zuɣu pari taba na ni di bɔra, ŋun lee zaŋ a dɔni? Nabala. Nabala, Petro m-bɔŋɔ maa. Ŋɔ maa, wumma, Petro m-bala. A yɛn ŋɔ maa, eh, yɛn zaŋ li n-ku chɛ n-ku chɛ a zuɣu. Bee ka n nyu a buɣim kpi. Nabala, n yɛla mi a, yɛlim ma. Nabala, yɛlim ma. Ya yɛlim ma. So bi zaŋ a dɔni. Eh? Nabala. Eh? Eh? Yɛlim ma. Brak ma daa force mi zaŋ ma doli. Eh? O daa force ma mi zaŋ ma doli. O daa force a n-zaŋ a doli? Ŋɔ daa force a? Bash. Basha. Basha n force a zaŋ a doli? Bebo. To, o ni daa ku force a zaŋ a doli maa, laa ka n gba yɛn bɔya n force n ku bua ŋmiŋmiri. O daa force ma. Anisa. Anisa. Ka wula m-be ka puŋ zaasa ka a ku kuhira ka m bɔhi a bɔyina a bɔyina a mi bi yɛri ma ka ku kuhira. Naayila. Bɔndali ka n lahi be yan kuna. O bi yɛli ma o yɛn kuna dabisi shɛli. N daa ku kooli o mi dali maa ni gba ka o yɛli ma no ni o na bi mi o yɛn kuna dabisi shɛli ni tuun shɛli m-bala maa. N zahimla zali shɛli domin zahili di mali yaa pam. N zahimla zahili ka o nyɛ loori sarati. A daa fulo fuu wula? Nyin bi nya yɛn zaŋ so zaɣinli n-naɣi bi zaɣinli ka a zaɣindi. Eh? Anisa maa bi baŋ ni a jɛma. Man bi mi ni a jɛma. Man hali gba a ni nyɛ n zuŋɔ gba man bi zaŋ a lɛbi n zuɣu man ku zaŋ a lɛbi kaman dee n sista. Ka a ti yɛli ni ka a zaɣim zaɣinli ka naɣiri kpi a daa fulo fu man daŋa oh. Ka lahi ka n gba zaŋ a lɛbi maa naayila. Ŋun mi ka binshiri ku gbubi ti ni yɛlimaŋli shɛm ŋɔ di niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli m-bala man wahala yɛm paagi m mana. Doo niŋ yɛlimaŋli. Shaawar shɛli ka yɛn zaŋ nyaaya. Afa yi wuhi a so ni a bo maha dibaata nti pahi bingara dibaata zuɣu ka bo sheeji kaman paɣa bee doo ŋun nyaŋ sheeji m-pahi di zuɣu m-mali sala. Kaman nyin kpahimbu puuni ŋuna n-nyɛ sheeji, paɣa mini doo ŋuna ku nyɛ sheeji, ŋun nyaŋ sheeji. A yi tooi ka bo siligu m-bala hal ni ka ti paai ni a gbaai ninsal paɣa n-suhil a suhu. N-zo paa, di pala ya gbaala ninsal pahi n-suhusuhigu maa, kaman bɔhigi ka n lee bɔh a, kaman di yi nya nini ka bɛ wuhi a lala, paɣa maa mini doo maa sunsuuni ŋun ka a yɛn piigi m-pahi bee ŋun ka a tihi yɛlimaŋli ni ŋuni n-nyɛ sheeji ka a yɛn pii pahi m-mali sara maa. Ok, Mauna, di waɣa la a suhu eh doo doo n-nyɛ sheeji n-nyɛ sheeji kamani haki ni bɛ ka a yi gbaai m-paɣi laa suhu maa ni suhu ka di ni tooi mali a bukaata. La Man mi kpahimbu puuni man nyɛ ka paɣa nyaŋ sheeji paɣaba paɣa shɛba nyaŋ sheeji pam a yɛn yuli mi paɣa shɛba ku bɛni mi doo bi yɛn bo o ka o ku chani ti zaŋ o maŋ ti o ka doo maa mali o gonda bee ka o ku baŋ ni o zo yidana m-bɔŋɔ bee o zo boyfriend m-bɔŋɔ ka o zaŋ o maŋ chaŋ ti ti o ka o mali o ku gonda. So a bo sheeji nti yaɣi lala lala ninsal zuɣu a ku lan niŋ sheeji. N tooi ka bɔ yɛltɔɣa ka a yɛri shɛm maa. N tooi man chɛ la a yɛltɔɣa o nyini ku poli ma na nti zaŋ a shaawara mali ma kaman yila a tin yɛn niŋ shɛm ka a ti ko n-diri ma lala fiilanima. Bɔ fiilanima m-bala? Bɛ a boli ma nti ʒini a yidan duu ni a tuma. O ma bi bɔri la, man ni chaŋ. Ai. Saad ba, a yi binshɛɣu zuɣu n-chɛ ka ti laɣim a duu ŋɔ maa, n ku bɔri ni ti laɣim shɛm. A nya Basha? A nya Basha? Basha. N na ninvuɣ biɛɣu m-bala. A yɛn zo so n-ʒi o, ninvuɣ biɛɣu m-bala. Dunia yaa ŋɔ zuɣu, dunia yaa ŋɔ zuɣu, yɛltɔɣa yinga kɔŋko ka o niŋ ka m bɔri o yuli shee ŋɔ. Binshɛɣu kam din niŋ ŋɔ maa zaa, hankali shɛli ti ni wuhi ŋɔ maa, Basha kpabila. Heri! Basha basha. Matan da Sa. Kin Hassan da kala. Ayuba bara. Ayuba ra kala. Mufira bara. Ai, ka wala ka Ya, ya, mufira ra kala. Ami agba ya. In torzo anda wu an kashe mu. Ka mufira te dare zinjin ba te dare zinjin no mufira me ko luncha yima ta nan Man da kun yɛla. Man da so an da yɛla. Di zuɣu ka n daa tahi lala idea ŋɔ na. Ti ku yuusi li ti yɛn make li di ku yɛn click mi. Di zuɣu Basha ni Ninvuɣ biɛɣu m-bala. A kula ninvuɣ biɛɣu. Ah, ka hankali shɛŋa daa an daa yuusi maa. Correct m-bala. Ah. Ka chɛ niri daa bi yuusi li maa ti naan ku nyɛ Ma mɔri ku jɔŋ maa ma, n bɔri ni a tɔri ka tɔri ti. Ayos. Zuwa ka yam. Bɔri ku ka ti di diri. Bɛ yɛri ŋɔ yɛltɔɣa. Ghana gomnanti m-bala. Oi. Bɛ m-bala. Ka A yɛn mufida ni bɛ shɛm. Nyama di jɛri yɛltɔɣa maa ka chika yuli maa ka di niŋ puuni niŋ a noli ni. Kamani wula ka a yɛri yɛltɔɣa ka di chika di zani a noli. Mufida nyama ka kamina kpɛ ŋɔ ni nyaɣisim wula See, you see, a yi ti yɛri zuŋɔ girls maa bɛ bɔ pɔɣu n-nya ka ti mini a gbaari tuma di zuɣu ka a kpe ti pɔɣu bɛ kpe. O niŋsim maa Din ŋmari a ʒiri maa ka din ŋmari a ʒiri maa n je n bi bɔri lala din ŋmari a ʒiri maa ka chika yuli yirina din ni. Mufida. Ko da ba yi ba ba. Ko da bai yi ba ba. Ko da bai yi ba ba. N fo na yiɣisimi yi kpe bɛ bo shije tali m-bala. N ŋmani yini ni so yɛli. Ma to zabiri. Amalelele o. Amalelele o. Zaa fɔmiya. Mufida kadam. Kɔŋ la tɔ. Kamina ai. Yɔrɔ. Kama Hakim. Gbaami ni yɛra shɛm. Binshɛɣu kam yɛla do shɛli. Yimli fa ka yɛla maa so yim ya yim binshɛɣu kam yɛla. Hakim. Larigi maa ni. N yɛmi yaa tɛhima ni daa yɛli shɛm. Tɛhima ni zuɣu. Hakim. Ka wula ka n bɔhira ka a chuɣili maa noli ʒiya shɛm maa? Ka yi ka n bɔhiri maa? Eh? A mi gari maa, ka nyin ka n bɔhiri maa? Wula ka n yɛn gariga? Wula ka a bɔri ni n gariga? Zuŋɔ daba ayi m-bala ti ni zaŋ bia maa chaŋ ashibiti ni. Nyin bi noli ni a ti nya a mi wula n-lee nyɛ li? Di bi muɣisa, bia maa yɛla bi muɣisa bee o a kamina nti noli lamlam gindi ya ŋɔ bee ka lala? Bee a mi la paɣisari shɛŋa n-ʒiri ba kpɛri ni duu ŋɔ maa m bi kana ashibiti maa ni nti yɛri ma bee wula sheege n-ta ka m-bala maa? Nyɛ, Bia maa yɛla bi muɣisa a bee ka o a ka sheege n-ta ka a tum maa? So a bɔri ni a yɛli kaman bia maa kɔŋko bia nyɛ o? Eh? Bee nyini m-bi gari ma? To lan yɛli ma lala yɛtɔɣa yoya maa ka a nini yɛn lab a tabi paɣa shɛm. Chama, a saha ka a mali maɣim. Bɛ kuna ti bɔri liɣiri ni bɛ kari a naba ni ashibiti ni ka a ku kuna nti yiɣisiri a suhu lala, bole bala. Bee a bɔrila bia maa gari ma? Liɣiri Ka a ti ma ti ku maagi a maŋ yɛli ma yɛtɔɣa ka yiɣisiri a A suhu kamina lala. ti zaŋ paɣisara doli duu ŋɔ bee liɣiri ka a kana ti bo? Liɣiri bɔ ka a kana ni a ti bo? Paɣisara ka a zaŋdi kana ti gondi duu ŋɔ, bɛ kanna ashibiti maa ni ti yɛri ma a ni niŋdi binshɛɣukam zaa. Nyam sheege n-taka. So bia maa a kɔŋko suhuri o. To di saɣiya, di saɣiya di tu ti yɛn niŋ shɛm din nyɛ binshɛɣu kam ni labi maa ashibiti maa n-kanna. A wumya? Eh? N wumya. Yiɣisima. Alaafee ka a zaŋ ma na kpe? Alaafee? Alaafee ka n zaŋ na, hali n call la Hakim ni o kana kpe. Aba, di nya binshɛɣu a yɛri ma, amaa a mi ni m mi ni n doli. Di nya binshɛɣu a yɛri ma, amaa a ni boli Hakim ni o kana kpe ŋɔ maa, amaa a mi ni boli. N zo, yɛtɔɣa bɔ lee gɔri gilindi taŋ? Yɛtɔɣa bɔ ka a wum taŋ ŋɔ? N gɔri gilinda? Ɛɛn. N wum binshɛɣu. To ku ʒiya ka Hakim paana, Hakim paana. To yɛli ma before ka o naan kana. Yɛlim ma bɔi kani, ku yɛlim ma. Maa mini manja ŋɔ fiila ni n di ba, amaa yɛlim ma. N dee ku maa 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 ku ʒiya ka o paai. Paɣa n suɣili o ka a yɛltɔɣa n yɛli Hakim maŋmaŋ ka n bɔra. Ɛɛn o na gomi. Hakim, yɛltɔɣa bɔ lee gɔri gilindi tiŋ? Anisa, paɣa suɣulo zaŋ moto maa kuli. Di niŋ ni koola ka a zaŋ ti o na. Naila. Wula. Ha? Wula. M bɔhila Anisa. Zaŋ kpa ŋahibu maa kubu maa puuni. Di mi ŋmanila o bi mi yɛltɔɣa shɛli zaŋ kpa di polo. Ni bɔhi o maa o bi mi binshɛɣu. Amaa di muɣisi ma pam. Ŋahibu maa kubu maa n dii bi tooi lan gbihira. Di yi di nyɛ m maŋmaŋ yi di daa zaŋ kpi gba di di so. Naila, n yɛla maa din niŋ maa mi nyini n ku a ŋa ma ka so. To ma ni bɔri ma ni pa bɔri shɛm di pa ku tumdi kaman a zaŋ a hankali sɔŋ tiŋa n-lihi a daariziki maa puuni binshɛɣu kam zaa din be a daariziki maa puuni. M puuni pa tu ni a maag a maŋa m-mali zali dɛdɛ ka m maŋ ka n gba lihiri sɔŋ a. Di po binshɛɣu din zaŋ a daariziki shɛli zaŋ sɔŋ ma. A shiri shɛli kam zaa din beni yihi wuhi ma, yihi chɛ ka m baŋ a hankali ni nyɛ shɛli. A gba yi pumpɔŋɔ mani pa lɛbi a ŋahiba, pa lɛbi a yidana, ka lɛbi a tuzodoo, ka lɛbi a ba, ka lɛbi a ma. A daŋ zaa mani pa nyɛ a daŋ zaa ka a yi. Di zuɣu mani ni pumpɔŋ sɔŋ a sani, o di bi lahi tuna a sɔŋ a yɛtɔɣ shɛli kam. Binshɛɣu kam a kpa pumpɔŋ yihi yɛli. A ni zaŋ ŋɔ ka miri a, di lan niŋ, di ku lan niŋ mistake kaman ka a yɛtɔɣa yi chaŋ Anisa sani. Anisa ni lihiri o, ni lihiri o maa zo m-bala. Ni lihiri o kaman ni lihiri o maa, m bi lihiri o kaman n hankali pun bi tɛhiri gba o ni o ni nyɛ shɛli. Di zuɣu di di kahigiri a maŋ zaa tiri Anisa, a wumya? A yi kahigiri a maŋ tiri Anisa viɛnyɛliŋga a ni nya. Di chɛ kpe ni kpe o ni bɔhiri a yɛtɔɣ shɛŋa maa bee a ni na viri yɛtɔɣ shɛŋa, a yi niŋdi a suhu ku ni saɣimmi ka a yɛl o ka nyɛ yɛli. A wumya ŋɔ? N duhi ma bee a ni duhi? N duhi ma bee? Mamma ya, a yi niŋdi ŋɔ maa, di bi di bi tum a niŋda. A gba, di niŋ ma. Liɣiri lan bi chɛri so, liɣiri lan bi chɛ ka so ŋura, a gba ya Ei mama ma, liɣiri lan nya, a a gba ya Yo ti yo, yo ŋɔ yi paagi a liɣiri, yo ŋɔ yi ku paagi a liɣiri. A ni mali liɣiri a a a. Yes. Amara. Sister. Naila. Amiwa. Di ŋmanila a nindoo maa m-baŋdi li, ka nyin daa ti guui kpɛla yili ŋɔ ti yihi binyɛhiri n-dufɛya lɔŋ ni ni kabiri li. A baŋya, paɣa maa ni daa kpɛrina maa, ka n yurilim daa nyɛli ka n kpɛna maa, amaa zuŋɔ ni kpɛna maa, alaafee n ku malila alaafee. Sista, binshɛɣu bi mali ma, ka ʒini bɛ zuɣu kaman kpɛna. Naila yɛn bɔhi a mi, A mi Hakim? Ɛɛn mi o. Kaman wula mibu ka a mi o? M mini o n-kuli be sambani ni, o nyɛla m ma. A nya ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? N yɛn yɛl a mi. Di yɛla n-chɛ ka di kpe a tibili ni, di chɛ ka di pili yi, chɛ ka di kpe ka kpalim, ka kpalim be a tibili ni. A wumya? A gbaaya? M mi ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bili maa yɛn yɛla li. Zuŋɔ n-nyɛ last, m beeli n yɛla lala yɛtɔɣa maa. Sista, paɣa n suɣili o, ʒini ma. N ku ʒini ka ʒini zuɣu n-chɛ ka n kpɛna. A yi ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naila, a yi ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man pun yɛli yaa chɛ ka di kpalim a suhu ni, chɛ ka di kpalim a zuɣu ni, di chɛ ka di yi. A wumya? A wum ni yɛla maa? A wum ni yɛla maa? N wumya. To ni yɛla maa m bili mi n yɛla li. Sister. Sister. Laila. N tuma mi taali shɛli. N tuma ŋɔ taali. Ka di bɔri ni a chani taali pam. Anisa yaa, maa mi man ku tooi ku gbubi a taali. Dahin shɛli kan ka ni tooi gbubi a taali. A mi ti ni kpalim je shɛm maa, ti pa gari nir mini o sista. Ti lan pa zɔri gba, ti pa kuli nyɛla nir mini o sista. Eh, di zuɣu n ku tooi ku gbubi a taali dahin shɛli kam. So ni yɛli a ni chani taali maa. N daa chaŋla Hakim mini Lahansha. Ka Shintɔɣu ni ti kpe n mini o sunsuuni. Ka Shintɔɣu ni ti kpe a mini o sunsuuni. Kaman wula ka yi zabi? Ka n kuli bi wum ka Hakim yɛli ni yi zabiya. Ka ti laɣim. Ka yi laɣim. Anisa. Kaman wula n-laɣim? Eh? Ka a mini Hakim ka yi ku laɣim. Shintɔɣu ni n-daa kpe. Bee ka n Hakim ŋɔ? Anisa bee ka n Hakim ŋɔ? Anisa. Wula. Eh? N yɛn yɛla n shɛm maa di saha. Anisa. Ka zɔri nyɛ ti. Ka wula ka a yɛn sɔɣi a maŋ yɛltɔɣa? N ku tɛhiri maa di saha.